Hallelujah. Atukuzwe Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tutere haleluya mu izina rya Yesu. Amen. Atukuzwe Yesu. Twongere duheze Yesu icyubahiro. Amen. Bwira mugenzi wangu amateraniro meza mu izina rya Yesu. Grive des alakos. Aratwongera cyangwa dusenga Imana. Arongera musubizemo nta kibazo. Curanga gitari gatoya dusenge Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Nukuvuga ngo nta kintu tutagira kondagiteri. Ko ndabona byabaye akajagari. Hagira umuntu uje imbere anazoza agenda gutya. Twaba tugenda gutya. Nagenda gutya tumukurikira. Nagenda gutya tumukurikira. Nditoye ndi naho gutya gusa sidezo. Ndabakunda igiteri. Zamure dati cubahiro. Tumara dutange. Ndabakunda igiteri. Bwana asifiwe. Hallelujah. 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 Maboko sigare mera kuyazamura. Muzamura amaboko turebe kuko Ridiza godela. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. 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 Amen. Nashuranga umwanya wagiye. Hera silegro. Bari baheze umugisha. Amen.
izina rya Yesu. Haleluya. Umwami n'umukiza Ila w'ubugingo bwacu. urakiranuka Data mu Yesu izina rya Yesu. turagushimiye Mana wowe uduha Niba amateraniro meza amateraniro meza duha. wabwiye abigishwa bawe ngo barabizi ko ntacyo bashobora batagufite. Turagutegereje Mana mu izina rya Yesu ngo twumve icyo uganira n'ubugingo bwacu, guterana kwacu kube uko agaciro nubwo tutabereye Mwami Yesu. Umuntu wese abonekana agaciro kako tubonyemo turi imwe yazimiye kugira ngo turoke ubugingo bwacu mu izina rya Yesu. Rambura ukuboko kwawe gufasha umwe n'undi kugira ngo twe gutaha uko twaje mu izina rya Yesu. neza yawe ntigira umupaka. Maze tugabane ubuntu bwawe Turagushimiye ku rukundo rwawe kuko ubishaka Mwami muzima we. turi hano Mana ubane natwe. Mu izina Twongeye rya kukubwira Yesu. ko ari wowe wacu natwe turi abawe. Haleluya. Imbabazi zawe nyinshi zitugote Haleluya. tugirirwe ubuntu cyane ubwo wahoranye kuva kera Mwami Yesu. Udushoboze byose ku bwawe, byose bikogwe nawe kandi byose bigukorerwe mu izina ryawe. Ntaba ari twebwe aba ari we muri twe, izina ryawe rihabwa abandi bose n'ibindi byose turakikugaruriye Mwami Imana yacu. Wemere utugirire neza, gahunda zose uzishigikire zikomezwe n'ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu, bigaragare ari iby'imbaraga bitari iby'abasore mu izina rya Yesu. Emera guhagararana natwe, ukuboko kwawe kwiza ijuru no munsi, ubuntu bwawe buduherekeze kandi tugirirwe umugisha ukomeye Mwami Imana. Urakoze kutugiriye neza, tugukomeye amashyi mu izina rya Yesu. Bwana asifiwe. Bagashize kure bakigiza hagutya nikako kwiza tureshe nako aha niho sawa. Ariko ndi mugufi Mana. Bwana asifiwe. Ariko niko Imana yashatse nabyo byiza, nanje uko hari abo nsumba. Dusome mu Baefeso igice cya 4 umurongo wa 32. Abaefeso niyo teme yacu twateguye. Abaefeso igice cya 4 32. Haravuga ngo mugirirane neza, mugirirane imbabazi, mubabarirane ibyaha nkuko Imana yababariye muri Kristo. Amen. Turashima ise w'umwami wacu Yesu Kristo tugiriye neza tukaba twisanze hano twese. Imana yabikoze yabwa icubahiro. Turashima ko Imana yadukundiye ko bino bintu biba byiza byo kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana, gutangira mu itangiriro ukageza mu byahishuriwe Yohana. Nta kindi Yesu yari afite mission yo kugira ngo yimenyekanishe mu isi. Nukuvuga ngo muzo Paulo yanditse n'izindi ntumwa zose n'abahanuzi batoya n'abakuru, ibyo bari ko bandika byose n'ukuzura kwa Kristo. Bwana asifiwe. Nukuvuga ngo duweze Imana icubahiro. Haleluya. Mose ngo yigeze Abanyesirayeli baramubwira ngo tubwire amakuru Imana ihayivuga. Mose ngo arababwira ngo ubu nyine nta makuru mfite, ngo hari undi muhanuzi uzoza unduta, ngo uwo niwe uzobabwira amakuru. Bwana asifiwe. Nukuvuga ngo nta wundi yari ko yerekwa ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Rero twebwe twese turiho kugira ngo twuzuze ijambo rya Kristo. Abariho n'abazabaho nyuma yacu bariho kugira ngo buzuze ijambo rya Kristo. Iri jambo rero ryavuze ngo tugirirane neza, tugirire abantu imbabazi.
nta muntu imana yaremye itamufitiye misiyo yo kubaho ku isi. Ni ukuvuga ngo imana yakuremye kugira ngo ube kuzura kwa Kristo. Bwana asifiwe. Woramuka ukabyirengagiza, woramuka ukajya mu bindi, ariko nta yindi misiyo, ni ukugira ngo dusoze icyo Yesu Kristo yadutumye hano ku isi. Bwana asifiwe. Ubwo rero ni iteme twatoye kugira ngo dusangire, nta kundi kukugirira neza nko kugutegurira iterane kingana gutya bakaguheza ubutumwa. Nta faranga twobaheza, ariko icyo twatekereje ni ukugira ngo duhamagare abari kure n'abari hafi, tuvuge ibya Kristo, kandi ngo ibyo nibyo bizadukiza, bidushitse ku gakiza kuzuye, tuba abagabo bo guhamya Yesu Kristo ku isi hose. Rero turashima Imana ko yabikoze, ihabwa icubahiro. Dukomere Imana amashyi cyane. Tugeze mu mwanya mwiza wo kuza kwakirana. Tugiye kwakira umushumba wacu kugira ngo aze kwakira amateraniro yose. Amen. Reka twiyegereza abashyitsi bacu.
tugiye kwegereza abashitsi bacu, ariko nanone tukaba tubiyegereza. Hari akantu kamwe nibagiwe, twasize undi mushitsi. Mbabazi nahaguruke nawe tumwiyegereze hamwe n'abashitsi ndetse natambuke. Noneho hari akantu nemu egara methodist bose n'abana bacu ko turababona kandi tubona nemu ishengero n'abamete tuwe tukama tumona muri nemu, ariko n'umutumirwa kimwe n'abandi bose. Iwe ngo n'umufayo turakwakiriye Mbabazi, tugiye kubakira 1 2 3 mwese bavandimwe n'Imana ibaha imigisha. Haleluya. Reka tubirizeho 1 2 3 mwiriweho bavandimwe n'Imana ibaha umugisha hamwe natwe. Reka twongere duharure dukome mu mashi, abungeri babatwakirire, abegereye amapendo barayavuza, abegereye murakoze cyane kutwakirira abashitsi. Reka duhagurutse n'aba bana bicaha imbere barimo aba protocole, muve hasi namwe tubakirema. Igiterane kirarangiye uko. Protocole turabakiriye cyane. Dufite protocole iyobowe na Gahirima, nguri yakeriwe kararwana n'amazi yari inyuma. Ariko nanone turabakiriye ko muragira neza. Turavuze ngo Imana yo mu ijuru ibaha umugisha muzo mwamukora, kandi namwe tubahaye ikaze muri uyu mugoroba kugira ngo none mwumve ijambo ry'Imana. Protocole kuriya ni umurimo ukomeye. Ibondi bazabumva ijambo ry'Imana kuburambuye, bazaja kuvuga ijambo ry'Imana, kera bakaba bagiye ku buhanga bwo mu gikoni. Ariko kuri uyu mugoroba kuba Imana yo mu ijuru bahaye umwanya mwiza kugira ngo muterane mwumve ijambo ry'Imana, turabiyegereje cyane ngo mwumve Data wo mu ijuru aduhana umugisha. Amen. Reka tugarure mikrofone ku murongozi wa gahunda. Dore urukundo
rwatumye mfira ibyaha byanje bihamba muva maze arazuka mwamuze nase nagaruka zamushimira ibyo dore urukundo rwatumye mfira ibyaha byanje bihamba muva maze arazuka mwamuze nase nagaruka zamushimira ibyo habaye umunsi ushimwe mu ijuru Yesu yitanga ngo agere mu isi aza kubyangwa n'umwari utunganye uwera tungana natwe ababiri. Bwana asifiwe. Amen. Aba bahungu mwese muri hano mube sharp timwifate nk'abasaza. Muzi ko hari abasore mu kubona ukabona babaye basaza. Gisirima ntarimwo, gutera haleluya ntarimwo, yatera haleluya gasa nk'umuntu utariye. Ibintu byose muza mubikora n'umwete, kandi umusore unaniwe gutera haleluya n'umutsima ntiyoshobora. Yoshobora se? Kuko ibintu byose bikoreshwa n'imbaraga z'umwuka n'iz'umubiri. Uku haleluya notera si uyu musaza yotera kubera imbaraga zarashize. Ko bimeze? Nukuvuga ngo rero mube uvere nimurangiza amateraniro tuyasangire. Siko bimeze? Mugisha nawe reka gukamera uje kuri sendi wegere sendi. Siko bimeze? Ndakwakiriye uwegere n'Imana iguheza umugisha. Ni umucuranzi kandi utumiwe nubwo ari umunyamuryango. Twakiriye protokoli kuba umwihariko. Aba nibo baba batuma aba bantu bose bamererwa neza. Nukuvuga ngo rero Imana ibaheza umugisha kandi n'abanyamuryango ba Name of God nubwo bagiye bubaka ariko baracabarizwa muri Name of God. Timwumvishe ejo ibintu nyabinesha yadupashirije, mwagize ngo ni ibintu yakuye handi ni mu gitaramo. Bwana asifiwe. Rero turabakiriye ngo mwegere n'Imana ibaheza umugisha. Bwana asifiwe. Niyegereje perezida wacu, vice perezida wa Name of God nave hasi. Madame we nimba ari hano yova hasi. Ko musetse yo bikushobora atari kumwe nawe none ari bamwicaza imbere bamuzanana imbere ticare inyuma habe n'agato kandi umwanya urahari. Bwana asifiwe. Niyegereje madame ave hasi. Bwana asifiwe. Mwerekezeho kamera wa. Bwana asifiwe. Uyu nguyu iyo nza kumushaka akananisa uko Imana arabivuyemo nukuri kw'Imana ariko yazangarura akambwira ngo kanu kareke ako kajane gutya numuje nama wanje. Bwana asifiwe. Rero ndamwakiriye timubona ko mbere wese ndakwakiriye ngo wegere n'Imana iguheza umugisha gaho byagire. Bwana asifiwe. Ibindi bihugu biteye imbere abadamu b'abakozi b'Imana ntibaza bicarana nabo. Siko bimeze? Uko hano revera bari kumwe na madame we niko bimeze, ariko hano ga ni yindi si. Turabakiriye rero ngo begere n'Imana ibaheza umugisha. Aba rero nibo bamaze kubaka, abandi bubatse n'abadamu n'abanyine mwabonye. Mu bahungu bubatse harimo na Blaise na Vehasi, madame wari Bujumbura n'umuhungu wiwe niyo ari. Turakwakiriye ngo wegere n'Imana iguheza umugisha. Bwana asifiwe. Ngiye kwakira Mbabazi kugira ngo aze kudutamika amateraniro mu ndirimbo. Bwana asifiwe. Haleluya. None reka sa mukozi w'Imana rugira marora aze tuzine kandi ntiyagira umuntu uhaguruka. Tugiye kuzina n'umushitsi. Siko bimeze? None na asi hanyuma mugisha ucuranga ya kompanyema tushiremo base tushiremo n'ibindi bintu byinshi. Nakanya gato kugira ngo twakire Mbabazi hanyuma twakire amateraniro
n'umushitsi. Karibu wihutishe tambo tuyitondeshe, turasirimba igisirimbo cyo muri highway. Yesu we nshuti yanjye ushimwe, we wampinduye umwana w'isezerano. Yesu we nshuti yanjye ushimwe, we wampinduye umwana w'isezerano. Yesu we nshuti yanjye ushimwe, we wampinduye umwana w'isezerano. Narindi zina ryadukiza ibyaha, narindi zina musi y'ijuru nanjye twabona. Yesu we nshuti yanjye ushimwe, we wampinduye umwana w'isezerano. Yesu we nshuti yanjye ushimwe, we wampinduye umwana w'isezerano. Yesu we nshuti yanjye ushimwe, we wampinduye umwana w'isezerano. Nitumara kugerayo esaza n'amaka ayatwambike neza, ageze no kubire azane n'amaka ayadutamirize ku mitwe. Ico gihe imibabaro ntabwo izongera kwibukwa. Ushimwe Yesu, haleluya. Ushimwe Yesu, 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 ibyo byose birangiye, habeho kuramukanya, duhoberane na Yesu, duhuze imisaya dute. Uraho wa mukunzi we, uraho bwoko bwanjye, dore ibyicaro muruhuke, mwanesheje wa mugongo. Duheze Imana icyubahiro, haleluya. Ese ko muragira ngo hari ibindi biva kure bitari zo Yesu twatuvuga? Twoheza uyu mubyeyi ni Yesu yovuga, umuntu wese twoheza ni Yesu.